Karai Kasang ngu ai gaw ning re hpe tsun a ta? Dai ni anhte Karai Kasang hpe gaw nawku taw nga ga ai. Karai Kasang ngu ai gaw kadai rai ta? Mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu yawng hpe ga saw ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw ahkying aten jaw nna, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng mahkra hte ntsa hta tutnawng hpring sum nga u ga. Dai ni na ahkying aten hta, anhte mungkan hta asak hkrung ai ahkying aten hta e, mungkan shinggyim masha ni hta ra ahkyak ai lam law law hta na n nga n mai ahkyak di gaw, hpa baw rai ta? Nkau mi gaw aja gumhpraw ngu na shadu ma ai. Gaja wa aja gumhpraw gaw anhte a matu n nga n mai ai ahkyak dik htum rai sai i? Gumhpraw hte yawng mai byin sai i? Gumhpraw hte n mai byin ai lam ni mung law law mungkan ga gaw nga nga ai. Rai yang gaw, anhte a matu n nga n mai ahkyak di gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang ngu ai shaloi, kaning re hpe Karai Kasang ngu a ta? Karai Kasang ngu ai shaloi, dai ga baw npu hta Karai Kasang hpang lahkawng nga ai. Langai mi gaw, htani htana grin nga ai Karai Kasang re. Langai mi gaw, n grin ai, hten za chye ai, shinggyim masha ni masat ai Karai Kasang ngu ai hpang lahkawng nga ai. Ndai hta, dai ni anhte a matu ahkyak dik ai gaw, htani htana grin ai Karai Kasang rai nga ai. Dai htani htana grin ai Karai Kasang ngu wa gaw kaning re wa rai ta? Chyum laika hta yu shaloi, Pru Mat Wa Ai laika daw kaba 3, kaji 14 hta ning nga tsun ai. Shaloi Karai Kasang gaw, ngai rai nga nngai hte maren, ngai wa rai nga nngai, ngai wa rai nga nngai, nga ai wa gaw, nanhte hpang de ngai hpe shangun dat ni ai, ngu nna Israela kashu kasha ni hpe nang tsun na rin dai, ngu nna Mawshe hpe tsun wu ai. Ndai gaw Mawshe hte Karai Kasang hte ga shaga ai aten rai. Mawshe gaw sagu ni rem daw nga aten hta, Karai Kasang gaw Mawshe kaw dan pru nna Mawshe hpe ga shaga ai. Hpa baw di na matu, shi a amyu masha ni hpe, Israela amyu masha ni hpe e mayam prat kaw na shalawt na matu, Karai Kasang gaw Mawshe hpe shaga ai aten na mabyin re. Ndai aten hta Karai Kasang hte Mawshe hte ga shaga ai, ga shaga aten hta Mawshe hku na Karai Kasang hpe n mai byin na re law, nga na grai ningdang. Rai timung, Karai Kasang gaw, n re ai da, nang sa su. Yang gaw, Egutu mung kaw du ai shaloi, ngai gara hku tsun na, ngai dai masha ni hpe gara hku tsun na, Mawshe gaw Karai Kasang hpe san ai shaloi, Mawshe hpe Karai Kasang tsun ai gaw, shaloi Karai Kasang gaw da, ngai rai nga nngai hte maren, ngai wa rai nga nngai, ngai wa rai nga nngai, nga ai wa gaw, nanhte hpang de ngai hpe shangun dat ni ai, ngu nna tsun shangun ai. Karai Kasang ngu gaw kadai wa ta? Ngai ngu nna lu tsun ai wa Karai Kasang. Dai majaw mungkan hta yu shaloi, ngai rai nga ai hte maren, ngai wa rai nga nngai, ngu nna lu tsun ai, kadai n nga ai. Htani htana hkrung ai Karai Kasang, shi langai sha re. Dai ni dai Karai Kasang gaw, anhte n nawku timung Karai Kasang re, anhte nawku na she Karai Kasang byin ai. Dai majaw dai Karai Kasang gaw kaning re wa ta? Htani htana asak hkrung ai, htani htana grin ai Karai Kasang. Dai Karai Kasang gaw ngai rai nga ai hte maren, ngai wa rai nga nngai, nga ai Karai Kasang gaw, galoi mung asak hkrung ai, si ai ngu ai sep kawp n nga ai Karai Kasang re. Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte nawku ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte kamsham nga ai Karai Kasang gaw, ngai rai nga ai hte maren, ngai rai nga nngai, nga nna tsun ai Karai Kasang re. Dai majaw gaw, mungkan hta yu ai shaloi, ngai gaw Karai Kasang re nga na tsun lu ai kadai n nga. Dai Yehowa Karai Kasang chyawm e gaw, ngai gaw Karai Kasang re. Ngai rai nga ai hte maren, ngai rai nga nngai, ngai hta kaga Karai Kasang n nga ai, grai shachye n nga ai nga na tsun ai Karai Kasang re. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni nang ngai anhte na asak hkrun lam hta, nang hte ngai, anhte nawku ai Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang rai ta? Ngai rai nga ai hte maren, ngai rai nga nngai, nga ai Karai Kasang re. Ngai ngu na lu tsun ai, dai Karai Kasang langai sha nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta ahkyak dik ai gaw Karai Kasang re ai. Karai Kasang ngu ai hta pyi gaw, kaning rai Karai Kasang ta ngu shaloi, htani htana asak hkrup nna galoi mung n si ai Karai Kasang re, anhte hta ra ai gaw. Dai Karai Kasang a mying ningsang gaw kaning nga a ta? Ngai rai nga ai hte maren, ngai rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a Karai Kasang gaw ngai ngu nna tsap ai Karai Kasang, ngai ngu nna lu tsun ai Karai Kasang. Dai ni mungkan hta anhte shinggyim masha ni gaw ngai ngu nna tsun na ahkaw ahkang n nga ai. Ngai ngu na tsun lu ai gaw Karai Kasang langai sha re. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte nawku ai Karai Kasang gaw, grin ai Karai Kasang re, n grin ai Karai Kasang, hten za chye ai Karai Kasang n re. Dai ni mungkan hta, Karai Kasang re ngu na masat da hkrum ai ni law law gaw, ngai ngu nna n lu tsap ai. Ngai rai nga ai hte maren, ngai wa rai nga nngai ngu nna n lu tsun ai. Rai timung, dai ni anhte kamsham ai Yehowa Karai Kasang gaw htani htana asak hkrung ai hte maren, ngai rai nga nngai hte maren, ngai rai nga ai, nga nna tsun ai Karai Kasang re ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Mungga hkam la na la sai, yawng mahkra hte ntsa hta, dai Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na grau tam lata hka chye na shangun u ga law.